El cambio siempre parece una amenaza. Aunque algo ya no tenga sentido, lo sostenemos como si fuera indispensable, porque lo conocido nos da cierta ilusión de control. Aunque duela, aunque desgaste, sabemos qué esperar. Lo nuevo, en cambio, abre un vacío. No sabemos cómo va a ser, ni qué va a traer. El miedo no está en soltar lo viejo, sino en enfrentar lo que todavía no conocemos. Cambiar no siempre empieza con entusiasmo. Muchas veces nace de un hartazgo silencioso. Un trabajo que ya no inspira, una relación que se siente forzada, una rutina que ya no sostiene. Pero incluso sabiendo que algo ya no funciona, nos aferramos. No porque sea bueno, sino porque es familiar. Es como vivir en una casa en ruinas, pero no mudarse por temor a no encontrar otra. El miedo nos hace confundir seguridad con costumbre. El cambio exige despedidas, y no solo hablamos de personas o lugares, sino de versiones nuestras que ya no funcionan. Soltar lo que fuimos duele, porque nos enfrenta a preguntas incómodas. ¿Quién soy ahora? ¿Qué me queda sin esto? Es más fácil seguir cargando con lo conocido, aunque ya no nos represente. Pero ahí está la trampa. Sostener lo viejo roba espacio para que lo nuevo aparezca. El miedo al cambio, en el fondo, es miedo a perder identidad. Cuando pensamos en cambiar, la mente imagina los peores escenarios, exagera los riesgos y minimiza las posibilidades. Una voz interna nos dice: ¿y si sale mal? ¿Y si te arrepentís? ¿Y si no podés? Esa voz rara vez pregunta: ¿y si sale bien? El miedo nos mantiene en un lugar seguro, aunque sea incómodo. Pero quedarse quieto también tiene el costo de vivir una vida que ya no sentimos propia. Muchas veces se aplaude a quien tiene un camino claro, no al que se atreve a cambiar de dirección. Cambiar de carrera, de ciudad, suele despertar miradas de sospecha. ¿Y si te estás equivocando? ¿No es un poco tarde para empezar de nuevo? Esa presión externa refuerza el miedo interno. Pero lo cierto es que nadie vive nuestra vida más que nosotros. Y seguir un guión ajeno solo por aprobación es una forma silenciosa de renuncia. Lo irónico es que el miedo al cambio a veces nos hace sostener lo que poco a poco nos arruina. Seguimos en lugares que nos apagan, en rutinas que nos desgastan, en relaciones que ya no crecen. Lo hacemos por inercia, como si aguantando un poco más todo se fuera a arreglar solo. Pero lo que no se transforma se marchita. Y cuanto más lo postergamos, más pesa. El riesgo no está en cambiar, sino en quedarnos demasiado tiempo donde ya no pertenecemos. Una de las razones más profundas del miedo es que el cambio nos deja vulnerables. Nos obliga a reconocer que no tenemos todas las respuestas, que podríamos equivocarnos, que no hay garantías. Y eso incomoda. Preferimos la ilusión de control que nos da lo conocido, aunque nos limite. Pero en la incertidumbre también hay un potencial. Es el espacio donde lo inesperado puede pasar. El problema no es sentir miedo, sino dejar que nos paralice. A veces cuesta cambiar por compararnos. Vemos a otros que parecen avanzar sin dudas, que en sus redes se ven logros como algo natural, que muestran seguridad. Y entonces dudamos. No, yo no estoy listo. Todavía me falta, no soy como ellos. Lo que olvidamos es que nadie comparte sus problemas con la misma claridad que sus éxitos. El cambio siempre es un proceso caótico, nunca una línea recta. Compararnos solo agranda el miedo, no lo resuelve. El cambio requiere paciencia y eso choca con la urgencia de resultados. Queremos garantías inmediatas, que el nuevo camino funcione al instante, que el esfuerzo rinda rápido, pero cambiar no es encender un interruptor, es sembrar algo que poco a poco va a dar frutos. La ansiedad por resultados rápidos nos devuelve al lugar conocido, porque al menos ahí hay certezas. Lo difícil es aceptar que lo nuevo necesita tiempo para tomar forma. Y en ese tiempo la duda puede aparecer de nuevo. El miedo al cambio se disfraza muchas veces de lógica. Nos decimos, no es el momento.
primero tengo que ordenar esto. Cuando tenga más seguridad, lo intento. Y así pasan los meses, los años, la vida. Siempre va a haber una excusa razonable para no moverse. Pero la verdad es que el momento ideal nunca llega por sí solo. Es el movimiento el que lo construye. Postergar indefinidamente es elegir quedarnos en la misma incomodidad, solo que con palabras más bonitas. En los momentos de cambio aparecen señales difíciles de ignorar. Dudas constantes, pensamientos que se repiten, una sensación de incomodidad que no desaparece. Solemos creer que esas señales significan que no deberíamos avanzar, pero en realidad son parte natural del proceso. Cada transición trae consigo incertidumbre, pero no es un aviso de error, es la confirmación de que estamos saliendo de lo conocido. Lo desconocido incomoda, sí, pero también es lo único que nos permite crecer. Lo curioso es que cuando finalmente nos atrevemos, descubrimos que muchas de las amenazas que imaginamos nunca se cumplen. Lo que parecía imposible se vuelve cotidiano. Lo que parecía insoportable se transforma en aprendizaje. Y lo que parecía pérdida abre espacio para algo inesperado. El miedo exagera los fantasmas, pero el movimiento los desarma. No es que el cambio sea fácil, pero el precio de quedarse quieto se vuelve más alto con el tiempo. Cambiar no significa tener un plan perfecto. A veces basta con un primer paso. Enviar un mensaje, soltar una rutina, animarse a probar. El cambio real no ocurre en grandes saltos, sino en pequeñas decisiones. Lo importante no es avanzar sin miedo, sino avanzar a pesar de él, porque en cada paso se va ampliando el espacio interno. Es el lugar donde poco a poco lo nuevo deja de asustar y empieza a tener sentido. Al final, el miedo al cambio no desaparece. Se transforma cuando nos animamos a dar un paso. No se trata de asegurar un resultado perfecto, sino de confiar en que avanzar vale más que quedarse atrapado. El riesgo no está en equivocarse, sino en no intentarlo nunca. Porque lo único que de verdad paraliza no es el fracaso, sino la inacción. Y en ese intento, aunque todo tiemble, empieza a nacer una vida más propia.